Hai, Assalamualaikum semua. Jadi kita sambung kepada topik Zener Diode. Okay. So sebelum ni kita dah belajar, kita dah lihat example 5 tu yang mana kita dah lihat kepada power supply filter and regulator lah. Jadi example 5 tu dia sampai filter sahaja. Jadi kita akan buat example 6 dan juga example 7 untuk kita kira output bagi voltage regulator lah. Okey, jadi sebelum tu saya nak recall balik apa itu Zener Diode lah. Okey, Zener Diode dia sebenarnya sama sahaja. Okey, let's say dia sama saja macam diode biasa lah. Okey, let's say kita ada satu V-in, okey, dan sambung kepada Zener Diode. Okey, so dia akan menjadi seperti forward bias lah. So inilah forward bias. So apa akan jadi pada forward bias ni adalah dia akan jadi seperti ini adalah kawasan region forward bias, dan ini akan di bawah ni adalah region reverse bias. Okey, apabila dekat reverse bias ni dekat sini lah. Apabila current dia adalah positif dan current di bawah current ni adalah di bahagian negatif, adalah reverse. Kalau current pada bahagian positif dia adalah forward bias, dan voltage so ini adalah karakteristik I darab V lah. Jadi kalau dia macam pada keadaan forward bias, dia akan jadi seperti diode biasa. Okey, silicon 0.7, germanium 0.3. Okey, itu macam biasalah. Tapi kalau kita ubah kepada menjadikan dia adalah seperti reverse bias, okey, apa akan berlaku pada dia? So reverse bias dia akan jadi macam ni lah. Macam contoh gambar rajah 2.29 tu, dia akan jadi reverse bias. Okey, reverse bias. So bila jadi reverse bias, Zener Diode ni dia akan jadi seperti bateri, okey, yang mana dia mempunyai satu region lagi di kawasan sini, kita panggil sebagai VZ. Okey, VZ tu adalah Zener voltage. Okey, so apabila Zener Diode ni dia berada dalam keadaan dia mesti dalam keadaan reverse bias. Dia mesti dalam keadaan reverse bias, maksudnya dia terbalik. Okey, macam ni. Okey, ini kita bagi sebagai ni negatif, ni positif. Dia terbalik. Okey, kalau diode biasa dia kena forward bias baru dia akan berfungsi, tapi kalau Zener Diode ni dia forward bias, dia akan jadi seperti diode biasa. Tapi kalau apabila dia reverse bias, dia akan jadi satu benda yang special. Apa benda special tu? Okey, kita lihat kat sini kita ada V-in, dan kini kat sini kita ada VZ, dan let's say kat sini saya letak sebagai V-out. Okey, saya letak satu table, kita ada V-in, kita ada VZ dan juga V-out. Okey, apabila V-in, okey, let's say VZ tu adalah fix, tetap, yang ditentukan oleh manufacturer diode berkenaan. Let's say VZ tu adalah 10 volt. Okey, apabila V-in kita less than VZ, okey, let's say saya letak sebagai ini 10 volt, V-in kita 5 volt. Jadi apabila V-in rendah ataupun less than VZ, V-output kita akan jadi off, ataupun saya boleh katakan sebagai 0 volt. Okey, maksudnya apabila dia berkeadaan V-in kita 5 volt, so VZ kita 10 volt. Okey, kita punya diode Zener ni dia akan jadi open circuit. Jadi bila open circuit, voltage tak ada lah, dia akan jadi zero. Dalam satu keadaan pertama itu jadi apabila dalam keadaan kedua, let's say VZ kita 10 volt dan V-in kita adalah more than VZ, iaitu let's say saya letak sebagai 15 volt. Okey, so V output ni dia akan jadi seperti dia akan berfungsi lah, Zener Diode ni dia akan berfungsi. Tapi dia cuma limitkan, okey, bila current lalu, maksudnya dia akan jadi sebagai satu bateri. Okey, satu bateri. Okey, let's say kat sini kita ada, so kat bateri pun dia ada satu voltage out lah. Tapi bateri ni dia akan limit, hanyalah maksimum dia adalah VZ sahaja. So kalau VZ dia adalah 10, V output kita akan jadi 10 volt juga. Kalau saya letak V-in saya 100 ataupun 240 volt, even though saya letak 240 volt pun, even kalau VZ saya 10 volt, output saya pun akan jadi 10 volt sahaja. Nampak? Dia akan
Pada keadaan sini, dia akan jadi VZ sama dengan V output kita. Itu pada keadaan mana? Pada keadaan V in kita more than VZ. Tapi bila keadaan V in less than VZ, dia akan jadi off circuit. Okay, itu keadaan diode Zener. So kalau saya nak represent in ID karakteristik graf ni, so kalau forward bias dia akan jadi macam diode biasa lah. Okay, pada keadaan sini VK dia VK 0.7 ataupun 0.3. Tapi bila dia keadaan reverse bias, dia akan jadi macam ni lah. Okay, dia akan berfungsi, dia akan ada current lalu apabila VZ dia mencapai karakteristik. Okay, itu Zener diode. Jadi Zener diode ni kalau kita nampak kat sini, apabila dia more than maksudnya bila Zener diode tu berfungsi, dia boleh menjadi sebagai satu limiter. Okay, dia menjadi satu limiter. Jadi kita boleh katakan dia sebagai voltage regulator lah. Dia boleh regulate kepada satu tahap yang kita naki. Okay, dia boleh regulate voltage berkenaan pada satu limit ataupun satu tahap yang kita kendaki lah. Okay, jadi macam mana kita jika diberi satu permasalahan beginilah. Okay, let's say kita ada satu V in, kita ada V in, kita ada VZ dan sebagainya. Macam mana kita nak selesaikan permasalahan ni? Jadi dia kat sini dia ada tunjuk, dalam buku ni ada tunjuk dua cara. Okey, ataupun dua step. So step pertama kita mesti determine dulu Zener diode ni adalah dia keadaan apabila V in dia lebih besar ataupun lebih kecil daripada VZ. Okey, jadi kalau misal kata dia lebih kecil, okey. Okey, jadi kita boleh katakan dia apabila VL, okey. So kita kena tentukan dululah, okey. Dengan cara untuk dapatkan VL dahulu. Okey, kita perlu dapatkan VL dahulu dengan kita first sekali adalah kita removing the Zener diode from the networks. Okey, jadi bila ada kat sini kita ada satu, kita akan panggil sebagai kita nak dapatkan kita punya voltage cross pada RL ni lah. Okey, jadi kalau misalnya kata VL more than VZ, Zener diode tu on. Okey, jika VL tu less than VZ, Zener diode itu adalah off. Okey, jadi bila kita bila kata kita punya so bila kita sudah dapatkan tu, kita pergi kepada step yang kedua lah. Kita tentukan sama ada dia adalah off ataupun on. Jadi bila jika diode tu adalah on, okey, kita kena onkan lah. Kita letakkan dia sebagai satu bateri. Jadi bila dah ada satu bateri ni, dia ada KVL lah, 1 KVL, 2 KVL. Okey, ataupun nodal analysis. Ni Teorita punya analisis lah. Kalau diode itu adalah sebagai off, jadi mudah 1 KVL saja. Okey, jadi dia lebih mudah. Okey, kalau yang dua ni dia ada dua mesh ataupun dua loops. Okey. Okey, next. Okey, kita pergi pada example yang ke-6. Okey, untuk example 6, okey, kita mempunyai V in, kita ada VZ dan juga kita ada power across the Zener diode, dan kita ada load dan juga output kita lah, load ataupun output. Okey, jadi soalan ni dia kata find a Zener diode, find VL, VR, IZ and PZ in this figure, and then for RL 1.2 kilo ohms, and the second one repeat part A with RL 3 kilo ohms lah. Okay, first kita buat yang A dahulu lah. Okay, first kali step pertama adalah kita perlu kita buat yang A dahulu. So step 1 adalah kita determine sama ada dia adalah Zener tu on ataupun off. Okay, kita kena determine dahulu. Okay, dengan cara apa dia? Kita take out ataupun kita buang kita punya Zener diode tu. So kita akan buat macam satu litar macam ni lah. Okay, satu litar. So kita buang Zener diode dan kita letak satu resistor dekat sini.
Okey, sini kita ada V in, kita ada 1 kilo ohm. So kat sini ada 1.2 kilo ohm. Okey, jadi kita perlu dapatkan VTH dekat sini lah. Kita buang, kita dapatkan Thevenin voltage VTH kita dekat sini. Okey, so dengan cara, so kita buat so VTH sama dengan V dekat sini lah. Okey, iaitu kita perlu dapatkan V in darabkan dengan R2 ataupun RL. RL dibahagikan dengan R tambah RL lah. So sama dengan 16 darab RL kita adalah 1.2 kilo ohm dibahagikan dengan 1 kilo tambah 1.2 kilo ohm. Kenapa darab RL? Itu adalah Thevenin. So Thevenin tu buka balik buku teori lita. So bila kita calculate, kita akan dapat lebih kurang 8.7 K3 volt. Okay, so whereas lah kita punya VTH, okay, kita punya dia punya condition tadi adalah apabila VL ataupun VTH kita ni lebih besar, dia adalah on. Sekarang ni adalah kita punya ni adalah VTH kita less than VZ kita. So dia bila VTH less than VZ, dia adalah off diode ataupun off condition. So dia adalah off condition. Off condition. Okay. Okay, step kedua. So bila off, apa kita nak buat? So bila off, buka step yang kedua, kita ambil yang B ni. Sebabnya dia adalah off diode. So bila kita off, kita buat 1 KVL sahajalah. Okay, so lebih mudah. Okay, so bila step yang kedua, saya buat warna hijau. Okay, so bila step kedua off, kita buat KVL kat sini lah. Okay, so bila hijau saya buat KVL di sini. Okay, sama, kalau tak nak keliru, saya ni lah, saya buat yang lain lah. Saya buat satu V input, kemudian ada resistor, kemudian kita off, kemudian kita ada satu resistor dekat sini. Kita ada 1.2 kilo, 1 kilo, dan sini adalah 16 volt. Okay. Okay, so bila kita nak dapatkan, first kali adalah VL kita. First kali kita nak dapatkan VL, VR. Okay. So VL adalah di sini. So VL kita di sini. So kita nak dapatkan di sinilah VL. So VL kita sama dengan VTH kita lah. Sama kan tadi kan? So dia sama sebab dia selari. So VL sama dengan VTH. Sama dengan 8.73 volt. Okay. Kemudian kita nak dapatkan VR. So VR adalah di sini. Okay, sini adalah VR. Okay, so VR kita buat satu loop lah. Yang mana KVL. Okay, ni yang A satu, yang kedua from KVL. Okay, from KVL kita tahu dia adalah negatif V in. Okay, tambah VR tambah VL sama dengan kosong. So V in kita negatif 16 tambah VR yang kita nak dapatkan tambah VL kita 8.73 sama dengan kosong. So VR kita adalah 7.27 volt. Okey, selesai. Yang ketiga, kemudian yang ketiga IZ, Izina di sinilah. IZ. So IZ kat sini sebab dia open, adakah dia ada current? Tidak ada. So IZ is 0 because open circuit. Okay. Okay, yang keempat PZ. Okay, yang keempat adalah PZ.
So P sama dengan IV, IZ darabkan dengan VZ. So IZ kita adalah kosong, darabkan VZ kita adalah 10 volt sama dengan 0 watt. Selesai untuk yang condition A lah. Okay. So bila saya buat yang sorry. Okay. Itu yang A. Untuk yang B, apabila kita, so yang kita nak buat yang B pula lah. B when RL kita adalah 3 kilo ohms. So bila kita 3 so first step 1 determine dahulu. So kita determine, kita buat macam biasa, gunakan form yang ini. So cuma kita tukar nilai saja. So VTH kita adalah 16 darabkan dengan RL tadi. RL kita dah tukar 3 kilo ohm. 3 kilo dibahagikan dengan 3 kilo tambah dengan 1 kilo ohm VR. So kita akan dapat lebih kurang dalam 12 volt. 12 volt. So kita punya VTH kita adalah more than VZ kita. So dia adalah on condition. So bila on condition dia adalah, kalau on condition saya buat 1 liter. Liter dia bentuk beginilah. So dia ada satu bateri, kemudian ada resistor, kemudian ada satu bateri lagi sebab dia on kan. Kemudian kita ada satu resistor. So kat sini kita ada 16 volt. Kat sini kita ada 1 kilo ohm. Kat sini ada 3 kilo ohm. Dan sini adalah bila dia on dia akan jadi seperti 10 volt lah. Kita punya VZ kita. So macam mana kita nak buat ni? So kita ada 2 kVA lah. So first step adalah yang pertama kita nak dapatkan kita nak dapatkan VL kita. So VL kita, so di sinilah VL kita. So dia sama selari dengan VTH. So VL kita sama dengan VTH, iaitu sama dengan VTH kita tadi adalah bukan VTH, kita punya this one. Sini adalah VZ kita kan. So kita adalah VZ. So VL kita adalah sama dengan VZ kita, iaitu VZ kita berapa? 10 volt. 10 volt. So ini adalah sama dengan VZ lah. VZ kita 10 volt. Yang kedua, kita nak dapatkan VR kita. Dapatkan VR. So VR kita gunakan loop 1 lah. So loop 1 dekat sini. So sekarang kalau kita belajar, kita ingat balik dalam teorita, kalau kat sini kita ada bateri source. So kita just buat satu loop sajalah. Kita tak perlu loop 1 tolak loop 2. So kita guna loop 1, kita gunakan from KVN loop 1, kita ada negatif 16 tambahkan dengan VR tambahkan dengan 10 volt sama dengan 0. So VR kita adalah sama dengan 6 volt. Kemudian yang ketiga adalah IR.
Okey, yang ketiga adalah IZ dekat sini. Okey, IZ kita adalah dekat sini. So kita perlu tahu IR dan kita perlu tahu IL. Okey, so kat sini condition dia adalah IR sama dengan IZ tambah IL. Okey. So kita perlu tahu kah? Okey, yang ketiga adalah kita perlu dapatkan IR dulu. So IR sama dengan VR over R sama dengan 6 volt dibahagikan dengan resistor kita adalah 1 kilo. So kita akan dapat 6 mili ampere. Okey. Kemudian IZ kita adalah IZ kita ambil yang mudah dulu, IL sama dengan VL dibahagikan dengan RL. VL kita adalah 10 volt dibahagikan dengan RL kita 3 kilo ohm sama dengan 3.33 mili ampere. Okey, kemudian barulah kita dapatlah IZ kita sama dengan menggunakan this one, IZ sama dengan IR tolak IL. Okey, so IZ sama dengan IR tolak IL sama dengan IZ kita adalah IR kita adalah 6 mili tolak dengan 3.3 mili ampere. So kita akan dapat 2.67 mili ampere. Okay, last sekali adalah PZ. So dengan IZ darabkan dengan VZ. Okey. 2.67 mili ampere darabkan dengan VZ kita adalah 10 volt. So kita akan dapat lebih kurang dalam 26.7 miliwatt. Selesai. Okey, so kat sini kita boleh tengok, kita boleh lihat apabila when RL sama dengan 1.2 kilo ohm. Okey, dia ada dua condition. 1.2 dan satu lagi adalah RL sama dengan 3 kilo ohm. So kita boleh selesaikan. Yang penting para pelajar perlu faham basic macam mana kita nak dapatkan menggunakan KVL. Okey.